Enw fi Carl Jones, pobl yn gael fi'n Tango, a dwi'n artist. Dad met fi, pan ni'n rili ifanc, dad met fi'n dechrau fo. O pob yn galw fi'n yn pentra ydyn, jyst cael Tango, cos o'n i'n gwisgo dillad orange a pantlu. Dwi'n cofio yna, at all. Dwi'n lyfio pethau weird, so mae gwaith i usually yn reit odd. Nes i neud llun o side view boi ma, efo barf oedd yn mynd drwy'n penno, ia. Fel just am laugh, ia. Just fel dwi'n dweud, dwi'n licio neud pethau weird, ia. Just pethau sy'n fatha, di sbio ar fod dau gwaith, a ffoc sy'n na. What is art, man? Dwi sy'n neud beth dwi'n licio, rili. Ne, eisiau ffricio fo allan weithio, ia. For example, nes i neud llun di bach o smartphone addiction, ne. Dwi efo ffôn y shit on. So met fi gyd efo iPhones a beth, nhw'n constantly fel o, ia. So'n pisio fi off. So nes i neud rhywbeth i, atha, gael pobl i kind of sylwi bod nhw'n neud hynna lot. Ti'n gorau gwybod pryd yr i do lawr, ia. Ti'n sôn fatha knob ar y fyny, nhw. Dwi'n meddwl o fel la, as in just, basically, weithio pobl yn annoying ydi pan ti'n siarad fan nhw, fatha, ia. Be? Ti'n gwybod deithio neto? Dwi'n lyfio technoleg, ia. Dwi'n tendyn i lot o mistakes yn pethau fi, so dwi'n bod sy'n licio newid trwsio nhw ar y computer bach, ia. Weithiau, dwi'n pissed off o pob, ia. So, eisiau neud llun o astronaut yn space, yn just honna i pob, ia, i'r planet, just fuck off. Eisiau neud llun o rhyw businessman, cos nhw'n usually yn knobs, ynddi. So, eisiau neud un, fatha rhyw wormhole o fanna. A eisiau neud dwylo fo trwy fo, ar y wormhole ochr arall. Eisiau neud honna i hun o fe. Peth o'n licio eisiau neud yn coleg oedd eisiau neud fatha thing pencil versus camera. Di gael o gweld boi arall Ben Hein, dwi'n meddwl. Neu lluniau ar darn o bapur a mynd fel la. So, a tynnu llun fel la. So oedd o'n chdi sy'n adio bydda nuts i'r scenery gyda hyn. So eisiau neud hogan gafal darn o bapur mawr o la. A neu llun o monkey ia, yn fatha gafal hwndi. Just pethau weird o. A nes i neud pethau triongla. So bob un triongla, nes i neud y portrait efo triongla, so oedd bob un pwynt yn twtsiad pwynt arall. Nes i neud un o Marilyn Monroe a Lee Halfpenny. O ia, gen fi pethau psychedelic nes i neud i rhyw event ma Liverpool. Ond oedd exhibition ar yn dydd, a pobl yn gadael i fewn i neud screen prints a felly, a wedyn, o'na just party nos, ia. A oedden ni'n gwerthu print, a just bob man yn llawn pethau ni. Theme oedd y psychedelia, so nes i neud rhyw 4 illustration bach simple, fatha peli bach, efo just, oedden nhw'n edrych ar rhyw illusions, ia. Oedden nhw'n just black and white a edrych yn weird a trippy. Os da chi'n gweld mwy o gwaith fi, ydych chi'n ar website wedi itscarljones.co.uk. I'm an artist.